Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta neli ahin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini labangso video along nanglitum langpon-ik longji lake Assam alongri along mate North East angkang along nongnam chetangklang abangphu mate lonam arjan along cheparjan dun theknei abangphu akehai Rajiv Kro. Alangli achor amen lake akehaipi Sumon Teronpi, akehai Rajiv Kro, alangli asomar lake banghini. Aklengsi amen abangke Riprip Kropi lapen ke akebisi amen abangke Sipsip Kropi. Alangli asopi aklengsi abang mate Riprip Kropi alangli penang an Karbi lonam arjan along cheparjan pon dopon-iklo. Alangli cheparjan dun thekpik lapen ke alangli cheparjan dun do-an Karbi lonam arjan sitame lang-ik mepikpik. Lasi labangso video along ke alangli cheparjan dun do-an Karbi lonam arjan amen ilitum chethan pon-ik sinang. Lapen ke nanglitum komat amatsi akehai Rajiv Kro alangliphan ning kachingsam-ik nai nailok comments along tok pon-ik ra pachini pon-ik tha. Adaphrang abas pensin kedang. Akehai Rajiv Kro asopi mate Riprip Kropi alangli cheparjan dun do-an Karbi lonam arjan amen lake Ne Munthi The, Ili Rongro, I Am in Love, Nang Hero, Mirdalin, lapen ke Pirbi Volengdun. Labangso lonam arjan along henlo Riprip Kropi alangli cheparjan dun cheng alonam arjan-iklo. Labangso lonam arjan pini arni an penang an a-views kele pon dopon-iklo. Riprip Kropi alangli lonam arjan along cheparjan dun anparta alangli kekan ta thek-ikpik. Lapen ke alangli amena official YouTube channel ta dopon-ik. Nanglitum jongsi alangli official YouTube channel humri pon-ik kelang pulote humri pon-ik tame. Nanglitum kadokave aphan sitame choningrilo, neli labangso video along jongsi kechokche do mate katengne pon do-iklang pulote nanglitum comments along tok pon-ik ra pachini pon-ik tha. Lapen ke tia pon-ik tha. Pini a-video kelang pen nanglitum asa bak ning kachingsam do pulote comments along tok pon-ik ra pachini pon-ik tha. Video langmesen pulote video aphan like isi pi ra, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak a-video kelang pon-ik longverji aphan nelitum a-channel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ningje thelo. Tangte pini a-video ke pon-ik avelo. Kardom.